Masak rica-rica ayam ala-ala aku. Halo, hehehe semuanya, salam sehat, salam semangat buat kita semuanya ya teman-teman. Nah, seperti yang tadi aku bilang, kali ini aku mau masak rica-rica ayam ala-ala aku ya teman-teman. Yang tadinya itu ayam yang sudah udah direbus terus digoreng ya teman-teman, dan ini kita lanjut di perbumbuannya yang tadi udah aku goreng seranggang-serang dan lanjut aku kasih air, dan ini tahu-tahu airnya udah mendidih ya teman-teman, dan kita lanjut masukkan ayamnya ya teman-teman. Ya kayak begitulah ya. Siapa yang suka sama rica-rica ayam, hayo hayo yang mau merapat ke sini, aku tungguin bawa nasi anget ya, kita makan bareng-bareng. Seperti ini ya teman-teman, kita tunggu agar agak sedikit menyusut. Seperti ini, yang tadinya udah aku kasih tambahan kecap juga, garam, micin, dan juga gula, yang pastinya pokoknya opsional. Yang nggak suka sama micin di skip aja ya, kayak begitu. Dan ini aku persingkat aja, ini aku udah ada di pasar ya teman-teman. Berhubung berasnya itu habis, jadinya tadinya itu yang pertama beli beras, dan yang kedua ini perbumbuan ya teman-teman. Ya kayak begitu, jadinya setiap bulannya itu aku perbelanjaannya ya seperti ini, bawang merah, bawang putih, ya pasti wajib harus itu ya teman-teman pokoknya. Dan ini kayak begini aku persingkat aja, tahu-tahu udah ada di rumah, dan saatnya kita unboxing perbelanjaan ya teman-teman. Jangan salpok sama anak aku ya yang kayak begitu. Dan tak lupa itu mie selalu ada dan wajib ada ya teman-teman, meskipun gak setiap hari memakan mie, jadinya kalau pengen itu di kulkas itu ada mie ya teman-teman, kayak begitu. Ini ada pertepungan, pokoknya bawang merah, bawang putih itu wajib aku beli pokoknya ya. Sewaktu-waktu kita masak kan gak harus kesana kemari ya, jadinya kita punya stok, jadinya aman gitu ya. Kalau sewaktu-waktu masak kita tinggal cot buat tinggal masak, kayak begitu ya teman-teman. Kalau kalian tim belinya bawang merah, bawang putih itu sedikit-sedikit atau sekali beli langsung banyak, kayak begitu teman-teman. Pokoknya ini komplit perbelanjaannya, ya nggak komplit-komplit banget, yang penting yang di rumah udah habis ya, ini aku belinya kayak begitu ya teman-teman. Jadinya aku nggak belinya itu di sayur, tukang sayur itu perbumbuannya beli sedikit-sedikit itu enggak, kecuali kalau bener-bener kehabisan, jadinya aku beli di tukang sayur. Tapi jarang juga sih aku belinya mungkin kalau di tukang sayur itu tinggal beli sayurnya, lauknya, kayak begitu pokoknya ya. Ini komplit, ada perbumbuan, ada persabunan, ada minyak-minyakan, pokoknya lengkap deh ya teman-teman. Seperti ini wajib dipunya seorang emak IRT itu, kalau punya kayak gini itu hatinya tenang, ayam, kayak gitu.